Nyob zoo cov kwv tij, peb tuaj nuv ntses, ntses qhov chaw zoo no na. Grab, grab it, grab it. Yeah! Told ya! Hey! See? Hey! Fuck, man! Tab tom mus thaij nej saib na. Kuv cov xauj no, kuv qhov laib tus. Chip away, chip away. What the fuck? That must be fucking meat, right? Xav qab dub tod no. Lawv qw qw tom no tej zaum laib tug na. Lawv qw tom no na. Tau nkawd peb lawv qw tom no na. Ui, you get it or stuck? You got it. You need a gap, eh? Yeah, on this higher bit, eh? Keep, oh, it's a salmon. Salmon. I got a salmon. Okay. Calvin, pov tod tsi os? Did you get that one? Who got that one? Who? Who got it? Fuck. You got this, Maddie. Yeah. Yeah, bro, he's happy as. So, Muaj nyab laj peb tsis txhob qw. This is real barra here, bro. Nyab laj los, nyab laj los txeeb, nyab laj los pov kiag lawm. Nyab laj txhob los mas, nyab laj na. Tsis paub ab ntses nyob twg, los txog ab no loj kawg ab no na. Ab no kab tias. Qhov nab tsuj npas no na, tag kis no laib 19 tus na. No ces yog 23 lawm. Tus peb tus hu nram qab mas. Tus no tsis txog size ces tus no ces peb tso xwb na tus no. Kuv zoo heev no mas tsis dim li na. Tej What size braid? Oh, I think it's only fucking like 15, eh? Ok, tso lawm. Hnub loj zog peb mam li rov qab nuv dua. Fuck yeah, Dave! Dai. Look at that, boys. Are you sure it was the FG knot? FG knot, bud. Thaij dua. Yog mus saib cov luas no saib lawv laib tsawg tus ntxim na. Get any more? Hey? Is it? Yeah. Who did? Yeah? Fucking hell, eh? Cov luas no haib kawg na. Yeah, it's still biting pretty good. Oh. Cov no, khau khiav loj los no, ntses loj no ob tug lawm, tej zaum ib mev. Tus luas no laib tus npas las na. Ub yuav loj tiag tiag na. Loj kawg loj kawg, nqa los nqa los. Ub yuav, ub yuav plas lawm lauj. Fuck, that's a good size, man. Pib tom. Fuck, look at the fucking nice barrier, man. Fuck yeah. Yeah, mate. Tom tom tam sim qhov no na, qhov no. Kaus los muab kaus los. Lub laib lawm. Yog los laib tus ntas las no lawm. Tau saib. Ub yuav, ub yuav. Fucking hell, mate. Hey, bro, come on, bring it in, bro. Look at that. Look at that golden barra, man. That's a golden. Fuck, look at that, man. Fucking hell. Muab tso lawm, koj saib peb tso lawm. Tsis loj peb tso na. Yes. That's how we do it, boys. Oh, fucking hell. Nyab laj, nyab laj, nyab laj. Look at that, look at that. Nice. Another barra there, mate. Zoo nkauj tiag lauj. Ua zoo rau pab hauv dej mas. Oh, okay. Thaij dua, thaij dua. This is a little three class, three fucking barracks, man. One, two, three, four. Tam sim no nyab laj los coob na. Nyab laj los coob na. Plaub tsib tus nyab laj nyob ib qho chaw no xwb na. Kwv tij na. Ui, might be a snag down here, eh? Ui, another one here. Đậu, đậu rồi. Ôi, yô, tas lawm lauj. Lucky, tsis mob siab. Fucking, look at the fucking sunset, that's beautiful, eh? Lub hnub thaum poob npau ntuj na. Neeb koj dai? Yeah. Tau na, sorry. Slow, slow. Nyab Laj tias, pas tau muaj ob leeg nuv no na. Pas tau muaj ob leeg nuv tab sis tam sim no ces ntses tod no ces ib pab Nyab Laj los no na. Really? I told you that there is the spot. And it's natural. Fucking serious. Yeah, that's why I took Maddie. Fuck, even those are biting. Any, mate. It's how you fish. Yeah. Fucking hell, is that how you're gonna talk to me? Hey, Uncle Bill, how much you get this one? Aren't Play bad, huh? Just now. I got one and I lost like fucking three or four or five or whatever. Hnub no tsis laib ntau na, hnub no 30 tawm tus, 40 tus Mara xwb na. Tsaus ntuj na, kwv tij na, los tom tsheb, los tom tsheb. Oh, your dad's one. Yeah. No, my other one. Npav zas na, npav zas, npav zas. Zoo tiag lawm. Mus txog los muab thauj tawm los, mus txog los muab thauj tawm los thaij duab ib teg yog. Loj kawg, loj kawg, cov npav zas loj loj. Big Baza boys. Tsaus ntuj na, cov koj mus pem camp lawm los? Mus txog pem camp mas cov koj thaij nej saib na boys. Cov kwv tij na. Cov kwv tij na. Yeah. 34 tus na, cov no na, peb tau lub no na. Lau tiag na. Ob tug no ces, no ib me, no ib me. Nyob zoo na cov phooj ywg na, tam sim no ces tab tom mus yos zoov rau ntuj no na. Peb xa lub nyob mus saum ntuj ces pom ib tug npua taw nyob puag pem ib qho koom hav zoov no, peb yuav mus saib seb peb caum puas tau tus taw no na. Tau li cas los mas thaij rau nej saib na. Ti lawm. Kwv tij na, phooj ywg na, tus sab tab tom taug kev mus pem tus taw npua teb na. Pab mas nyas mus, coj nyas mus tam lais na. Ces no ib ce peb mam thaij nej saib na. Kev phem tiag tiag na. Tso li thaij. You look at, you watch this, and you guide us. Just stay here and guide us. There. Put your camera, the camera. Focus. There, there. Yeah. Hey. Quick, quick, quick. Okay, let's go. Billy, Billy, yeah. Towards us, towards us, towards us. Billy, Billy, got us. Go, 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 baby. Go, go, go. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Kav liam, ib sab sib dav. Cuag tuaj saum no tuaj ces Muaj li cas peb mam thaij nej qhov saib. Come on, sir. Get up, bro. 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 Siri, get up. Pig, pig, pig. Pig, pig, get up. Huh? This way, boys, this way, left or right? Come on. Right, right, open. Right. Follow the drain. Come here. Come on, Siri. Go girl, sir. Go girl, baby. Go girl, baby. Go girl, baby. Oh, good girl. Ua tsaug tsoom niam tsoom txiv lawm. Hmo no mus txhom tau tus npua, tus npua teb lawm. Loj tsawv peb ces muab luj muaj 10 kis lus na. Pes tsawg lus na? 101 los? Rov qab muab luj kom zoo mas. Muab luj kom zoo mas. Txo kiag mas cov dua. Ces kuv muab lub tsheb tsav ntej los ces. Recalibrate and then leave the hook back in. Koom npua teb, npua teb muab sam zoo lawm. Say 92. It will be 92 then. Calibrate, right? Peb tseem saib yog kis lus li cas na. Tej co 100, tej co 80, tej co hais 90 na. Lift the front legs too. 99 na, 98 na. 99, bro. 99 na. Okay, okay. Okay. Someone turn to this. Yeah, yeah. So, no, no, no. So you hold that, Billy. Ua cas, ua cas? Ready? Ua cas? Set, go. Pull, pull, pull. Ready, set, go. Okay, draw. 94. 94 ne. I said 94. Not bad. 63 na. How do you change it to pounds? I did, someone said 94. Who said 94? Wait, wait. I did. No, no, 92 yog is the closest 'cause you went over. You guys went over. Yeah. 217 pound na, cov phooj ywg na. No niam npua no, tej zaum aub taum thaum nws me muab sam lawm. Fuck, that looks pretty big. Fuck, yeah. Loj tiag na npua no. You wanna change it back to kilos? Zoo kwv tij lawm, so peb tom no mov na. Qha nqaij. Cov npua teb lawm cov no. Peb sawv daws zov qhov no ntxeev nqaij na. Npua no mas, npua no mas muaj roj tiag na npua no. Tsis muaj leej twg kam mus hloov roj nrad, laub roj nrad li lawm. Xeeb mas na, tus tod na. Tus no los? Tus no puas zoo? Tus koj puas zoo? Kuv tib noj no ne, kuv tub no. Qab tiag no lawv tias nqaij npua teb no qab li nqaij npua nyeg na. Qab tshaj npua nyeg na. Peb mam mo no mas lom zem tiag tiag na peb na. Peb coob mus no na. Cuag peb ua lub party na. Npua teb tshav na. Ub, coob tiag no na. Peb na. Koj los tsev, nqaij nyuj los? Nqaij nyuj los nqaij npua? Nqaij npua los nqaij ko na? Tus kwv tij nqaij npua teb. Los txog tiag los. Phab qab mas ginger. Qab tiag lawm. Koj tsis noj qhov mas koj ib leeg noj, koj tsis noj, koj rab qhev. Nrog peb noj ib lub cov phooj ywg. Qab tiag tiag. Siav los siav los, tus siav lawm muab los. Nqaij nyuj na, nqaij nyuj nplais pem. Nplais nyuj. Nplais nyuj no cov no. Nqaij npua los. Nplais nyuj no. Xob kawg na. Noj nplais nyuj no. Ub, qab tiag nplais nyuj, nplais nyuj cov no. Noj qhov cua cua.